My soul, magnify the Lord, and my spirit praise his name. Greetings, greetings, greetings. Tell mi something. Yuh respect and praise God? Think bout it. And while yuh a think bout it, if yuh want more people fi hear God a talk to dem inna di Jamaican language, then click di like button, drop one comment below, and share this video wid whole heap a people. And if yuh nuh do it yet, now a di best time, yuh know, fi click di subscribe button and di notification bell fi mek sure seh yuh nuh miss none a what a gwaan right yah so. 5 o'clock Jamaica time every morning. A God Word Dis, a daily reading from the Jamaican New Testament by ethnodoxologist Joanne Richards Goff. Today, mi a go read from di Good News bout Jesus as according to Luke chapter 1, from verse 46 to verse 56. Mary seh, "Mi praise di Lord wid all mi heart. Mi soul praise God weh save mi, cause him see and memba mi, him poor servant. From now on, every generation a go seh mi a God bless woman, cause di most powerful God do da miracle fi mi. Him holy. God good cyaan done, and him kind to everybody inna every generation weh respect and praise him. Him tek him hand do some powerful sitten. Him scatter, scatter boasy people. God haul down ruler offa dem high throne and lift up people weh nobody never think seh matter. Him gi hungry people whole heap a good sitten, but rich people, him send dem weh wid dem two long hand. God help him servant dem, Israel. Him memba fi be good and kind to dem, just like how him did promise Abraham and him pickney dem fi be good and kind to dem fi ever." Mary tan wid Elizabeth bout 3 month and den go back a her yard. A God Word dis. Thank God. Want more info? Check the description box. Likkle more.